Иисус қалаларға ла жұрттарға керіп үйретіп тұрды. Ол Иерусалимге арбарып жатқан. Қайра хан, арғаданып тұрғандар аз іспеді? Деп бір кіші сұрады. Иисус тезе оларға айтты. Тапчы ежіктен кірерге күжіренігер. Айдып тұрмызлерге. Көп олыс кірейін дейлі, оға кіріп олбос. Айыл езі тұрып, ежігін бөктеп езі. Сілер тұшында тұрып, ежікті тоқылдадып, бейбіз, бізге ач деп жайнарар. Жо сілер қайдар. Сілер қайдан келген олыс, сілерді білбезім. Ол тұшта сілер айдынарар. Сенілі қожа ішіп, түп жүрген еді біз. Бістің орамдорыста үретіп жүрген едің. Де ол сілерге айдар. Сілерді білбезім, қайдан келген олыс. Жаман қылынып жүргендер он шығыр менен кеде барығар. Авраам, Исаак, Яковлы оншо жарлықшылар Құдайдың қаңдығында жүргендерін бойығар дезе, шығары сүрдіріп игенерді көрер болзағар, анда ұйла тиш қыжырты болар. Күн шығыш таңла күн батыштан, түндік таңла түштіктен келгілеп, Құдайдың қаңдығында қиын отырғылап алар. Емді қалғаншы болған кіші баштапқы болар, баштапқы болғаны қалғаншы болар. Ол күн бір кезік фарисейлер келіп, Иисусқа айттылар. Шығып, мұнан ғырбап бар. Ирод сені өлтірер деп жазанат. Иисус оларға қару жандырды. Барып, ол түлкіге айтығар. Бат бүгінлі ертен шілемірлерді шығарарым. Ору жоболды жазарым. Үшінші күнде дезе, керегімді тұзылтарым. Ке бүгін ертенлі соңзун, мен жолда болыр шырлы. Ненің үшін дезе, жарлықшы Иерусалимнің өзгі жерде өлтіртер арғазы жоқ. Жарлықшыларды өлтіреші, сеге елген елчілерді ташлашы балаачы, Иерусалим, Иерусалим. Құш бойының балдарын қанаты алдына жуынатқанды, балдарыңды қанша жуынадайын деп едім, кеслер бол бодығар. Бат, айлығар сілерге ең артып жат. Айдып тұрым сілерге. Өй кетіп, қайрақаның адынан келіп жатқаны алқышты деп айтпаған шар, мені көрбөзігір.